Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Зонад-иртасӕн институты сырӕзтыл 100 азы цы хӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд ирон литературӕйы фарстыты фӕдыл конференци. Институты кусджытӕ докладтӕ сарӕзтой зындгонд ирон фысджыты сфӕлдыстад ӕмӕ зонадон куыстыты фӕдыл. Филологон зонӕдты кандидат, профессор, зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады сӕргълӕууӕг Хъазиты Мелитон раразмӕ кодта доклад Нафи Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады бындурӕвӕрӕг. Профессор радзырдта Джуссойты Нафийы царды, зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон архайды фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, психологон драматургийы жанры Нафи у фыццаг ирон фыссӕг, афтӕ ма ныффыста ирон литературӕйы историйы чиныг дӕр. Йӕ ном, йӕ фарн ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ уыдон иуылдӕр цӕрынц. Ӕмӕ кӕфӕнды ма сисӕм, зӕгъӕм, литературӕйы цыфӕнды хай ма сисӕм, уӕдӕ алы жанр дӕр, поэзи уа ӕви прозӕ уа, ӕви драматурги уа, ӕви литературон критикӕ уа, ӕви литературӕзонынад уа, тӕлмац кӕнын уа, ӕмӕ публицистикӕ уа, цыдӕриддӕр чиныгимӕ баст у, ома кӕзӕмӕтаг чингуытимӕ иуылдӕр баст сты нывкӕндӕттӕ иуылдӕр, фӕлӕ ӕз уыдонӕй нӕ зӕгъын, ӕз фыссын ӕгъдауӕй зӕгъын, Уым Нафи алы ран дӕр уыдис, ма уым дӕр ирон алы ран дӕр цӕры. Бязырты Александры зонадон куыстытӕ литературӕйы теорийы фарстыты фӕдыл йӕ доклад ӕрдзырдта филологон зонӕдты кандидат, зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады хистӕр зонадон кусӕг Бязырты Алла. Бязырты Александр у фыссӕг, ирон адӕмон аргъӕутты ӕртӕ томы автор, афтӕ ма ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты ирон литературӕйы фӕдыл хрестоматийы автор дӕр. Цот ӕххӕст кӕны 115 азы йӕ райгуырды боныл. Бязырты Алыксандр уыд стыр курдиат ӕмӕ уӕрӕх зонындзинӕдты хицау. Куыд фольклорист ӕмӕ Нарты эпосы иртасӕг, афтӕ зындгонд у алкӕмӕн дӕр. Стыр куыст бакодта Нарты таурӕгътӕ раиртасыныл ӕмӕ сӕ фӕстӕдӕр мыхуыры рауагъта хицӕн чингуытӕй. Ӕрӕмбырд кодта ирон аргъӕвттӕ, ӕркодта сӕ системӕмӕ ӕмӕ сӕ мыхуыры рауагъта сӕ томӕй. Егъау куыст бакодта ирон ӕвзагзонынад ӕмӕ грамматикӕйы фарстытыл. Арӕзта программӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Ӕлборты Хадзы Умары поэзийы ӕмӕ зонадон куыстыты фӕдыл доклад раразмӕ кодта зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады зонадон кусӕг Пухаты Элинӕ. Хадзы Умар кӕмфӕнды ма уыдаид, цыфӕнды куыст ма кодтаид, алы ран дӕр сӕйраджы сӕйраг уыдис поэт, ӕмӕ уыцы номыл къӕм абадын никуы ницӕмӕй бауагъта, кӕд-иу ын уый алы хатт ӕнцон нӕ уыдис ӕмӕ-иу ӕй тох кӕнын сӕр бахъуыд уӕддӕр. Ӕлборты фырт ирон поэзимӕ ӕрбацыд фӕндзайӕм азты ӕмбисы педагогон ахуыргӕнӕндоны ма куы ахуыр кодта, уӕд. Фыццаг хатт йӕ ном мыхуыры фӕзынд журнал «Фидиуӕджы» 1955 азы. Хадзы-Умар ӕппынӕдзух куыста йӕ поэтикон дӕсныйадыл. Йӕ иууыл уарзондӕр поэт уыдис испайнаг литературӕйы классик Гарсиа Лоркӕ. Йӕ хуыздӕр уацмыстӕ йын ирон ӕвзагмӕ иудзӕвгар раивта зӕрдиагӕй. Зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады зонадон кусӕг Плиты Сергей бакаст доклад ахӕм темӕйыл «Литературӕ Дзуццаты Хадзы-Мураты зонады бӕлццон». Хадзы-Мураты фӕлгонц раргом кӕнын нырма ӕвӕстиаг хабар у. Йӕ удыхъӕд амад уыдис ӕнӕфӕцудгӕ ӕгъдау ӕмӕ уарзондзинады. Йӕ миддуне ӕппӕт хуыздӕйраг миниуджытӕй ӕмыдзаг, йӕ уды фарн ныхсыст хӕххон хъӕубӕсты хӕрзӕгъдаудзинадыл. Хадзы-Мураты ӕрдз сифтонг кодта цыдӕр ӕмбӕхст ӕмӕ ӕбӕлвырд миниуджытӕй. Йӕ ном фыссӕг цы у, уый йеддӕмӕ уый уыдис бынтон ӕндӕр адӕймаг, ӕндӕр хъуыдытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕмбарынадимӕ. Ныхасгӕнгӕ, кӕнӕ хуымӕтӕджы фембӕлдӕй дӕр адӕймаджы дисы фтыдта. Йӕ дзырд, йӕ хъуыдыйады уыдис цавӕрдӕр ӕхцондзинады улӕн, ныфс ӕмӕ разӕнгардгӕнӕны тӕваг. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, докладтӕ се ппӕт дӕр райхӕлд ӕрцыдысты лӕмбынӕгӕй. Тыбылты Эльвира, Хъуццыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Политикон парти Ныхас-ӕн ныр та районон конференци уагъд ӕрцыд Знауыры. Ацы районы партийы хайады сӕргълӕууӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Дзӕгъиаты Роман. Конференцийы рӕстӕджы ма ӕвзӕрст ӕрцыдысты районӕй партийы иумиаг республикон съезды делегаттӕ. Знауыры районы уагъд ӕрцыд политикон партийы Ныхасы регионалон хайады конференци. Ӕмбырды хайад райстой сӕдӕйӕ фылдӕр делегаты, уыдоны хсӕн районы ӕмӕ хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Парти Ныхасӕй парламенты депутат Бесаты Зита йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, партийы уӕнгтӕ алыхатт дӕр цӕттӕ сты адӕмы фарсмӕ балӕууынмӕ, сӕ проблемӕтӕм байхъусынмӕ ӕмӕ куыд сӕ бон у, афтӕ сӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй алкӕцы районы дӕр уӕвынад кӕна партийы регионалон хайад. Мы открытая партия, не делим никого, как уже сказал президент, на ваших и не наших. Все граждане – это наши граждане, независимо от их политической ориентации. Суть не в этом. Все, что нас объединяет, это жизнь, это быт, это те проблемы, которые есть в нашей республике и в каждом районе. Главная задача для каждого сегодня – в каждом районе есть свои проблемы, которые надо решать. И я считаю, что мы должны содействовать реализации тех проблем и разрешению этих проблем, и тех вопросов, которые возникают в каждом районе. Конференцийы рӕстӕджы ӕвзӕрст ӕрцыдысты ӕмбырдӕн сӕрдар, нымӕрдар, нымайӕн къамисы уӕнгтӕ, афтӕ ма регионалон хайадӕй делегаттӕ дӕр, кӕцытӕ хайад райсдзысты партийы Ныхасы иумиаг республикон съезды. Сусӕг хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн партийы регионалон хайады сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Дзӕгъиаты Роман. Конференцийы хайадисджыты раз раныхас кодта партийы Ныхасы уӕнг Плиты Агуындӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр иумиаг куысты фӕрцы уыдзӕн хорз фӕстиуджытӕ дӕр. Адӕймагӕн йӕ иуыл ахсджиагдӕр миниуджытӕй ӕвӕццӕгӕн у ӕууӕнкдзинад. Ӕмӕ сымах уе ууӕнкдзинад иу хатт нӕ цалдӕр хаттӕй равдыстат. Мӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ ӕууӕнкыл ма фӕфӕсмон кӕнат ӕмӕ махӕй алчидӕр йӕхи бынаты ууыл кусджени, цӕмӕй уынӕй бамбарын кӕнӕм, уымӕхай нӕ хъуджы хъуыддаг нӕ уыди. Уый фӕстӕ Знауыры районы цӕрджытӕ ӕрдзырдтой, цы фарстытӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдон фӕдыл. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы ӕххӕст цӕуы экологийы фадыджы ног проект. Уый фӕлгӕтты цардуагон бырон ӕмбырд цӕудзӕн хицӕнтӕй. Ныридӕгӕн ӕвӕрд цӕуынц контейнертӕ. Ног проекты фӕдыл у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Компани «Чистый мир» экологион ӕхсӕнадон организаци «Зеленая Алания»-имӕ иумӕ ӕрывнӕлдтой ног проект ӕххӕст кӕнынмӕ, кӕцыйы фӕлгӕтты республикӕйы организациты ӕмӕ уагдӕттӕ ӕвӕрд цӕуынц сӕрмагонд контейнертӕ бырон хицӕнтӕй ӕмбырд кӕныны нысанӕн. Фыццаг ӕфсӕн конструкци уал ӕвӕрд ӕрцыд горӕты фыццӕгӕм скъолайы. Контейнер у дыууӕ дихы, сӕ иуы ӕмбырд цӕудзысты гӕххӕттытӕ ӕмӕ дыккаджы та ӕфсӕн ӕмӕ пластикон бырӕттӕ. Проект у нас совместно с «Зеленой Аланией» и в образовательных учреждениях в городе и за пределы города мы будем ставить железные конструкции. На следующей неделе мы будем ставить в 12-й, в Альбионе и во второй школе. В дальнейшем мы будем еще ставить в Знауре, в Джаве и в Цинагаре. Мах не ппӕт дӕр зонӕм, цардуагон ӕмӕ сӕудӕджерадон бырон тӕссаг кӕй сты экологийӕн. Габаты Залинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ проект раразмӕ кӕныны фӕдыл хъуыды уыдонмӕ фӕзынд фарон уалдзӕджы, фӕлӕ сыххӕст кӕнын бантыст ӕрмӕстдӕр ныр. Почему мы решили пилотные контейнеры устанавливать в школах? Мы исходили из логики, что ребенок есть в каждой семье. И если мы объясним детям, как правильно раздельно собирать мусор, они придут домой и расскажут это дома. А сейчас в первой школе стоит огромный контейнер. Завтра, ну, на следующей неделе они будут установлены еще в четырех школах города. И по мере изготовления мы будем ставить их в таких в людных местах города, сел, там, на святилищах, где-нибудь в местах массового отдыха. И я призываю всех жителей нашей республики присоединиться к этой программе и давайте избавляться от мусора. Программӕйы фӕлгӕтты ахуыргӕнинӕгтимӕ ауагътой ӕмбарынгӕнӕн беседӕтӕ дӕр, цӕмӕй сын бамбарын кӕной бырон хицӕнтӕй ӕмбырд кӕныны нысаниуӕг, афтӕ ма сын равдыстой чысыл видеоролик дӕр. Сортировать отходы достаточно просто. можем делать, это для начала будем отделять отходы, которые можно сдать в чистый мир, от отходов, которые у нас не принимаются. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм контейнертӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты куыд горӕты, афтӕ районты скъолаты ӕмӕ организациты дӕр. Гобозты Агуындӕ, Хъоцты Александр, информацион рауагъд абон. Адӕмы иудзинады боны цытӕн уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, уыдон нымӕцы спортивон ерысты дӕр. Цхинвалы ӕрӕмбырд сты Ирыстоны тыхджындӕр шахматисттӕ. Адӕмы иудзинады боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд командон турнир шахматтӕй. Хъӕзтытӕ уагъд цыдысты паддзахадон университеты шахматон клубы. Ерысты хайад райстой фараст командӕйы. Уыдон уыдысты, куыд республикӕйы районтӕй, афтӕ ма сӕйраг призыл тох кодтой Цӕгат Ирыстон-Аланиимӕ Стъараполы крайы командӕтӕ. Турнир байгом кодта Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. Я очень благодарен всем участникам, что вы принимаете участие. Благодарен и зрителям, которые не принимают участие, но тем не менее пришли поболеть за своих знакомых, близких. Шахматы объединяют всех. И сегодня вы вот символизируете, у нас и гости из Северной Осетии, из Армавира у нас гости, да? Вот, значит, вы как раз символизируете вот это единство. Вот. Большое спасибо организаторам. Я от имени Россотрудничества, от имени Российской Федерации, я благодарю вас за то, что вы организовали такой турнир. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы командӕ дӕр иннӕтимӕ акодта фӕйнӕ иу хъазты. Алы командӕйы сконды дӕр уыд ӕртӕ адӕймаджы. Ерысты сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой ӕрыгон шахматисттӕ дӕр. Уровень участников достаточно силен. К нам приехали команды из Северной Осетии, команда из Армавира у нас присутствует. Очень усилилась наша молодежь, которая тоже подтянулась, и сильнейшие игроки самой Южной Осетии. То есть достаточно сильный представительный состав мы сыграли, то есть явного фаворита тут нету. И тем интереснее будет наблюдать, вот, что будет дальше. У нас любая команда может выстрелить. У нас играет вся наша прогрессивная такая шахматная молодежь. Это будущее шахмат нашей республики. Есть команда девочек «Белая ладьи», команда Дю США, то есть команда интерната. Достаточно сильная у нас молодежь. У нас гости с районов республики Къуайса. К сожалению, Цъинагар не смог приехать, а то была бы еще более такой представительный состав, колоритный состав. Ерысты фавориттыл нымад цыдысты паддзахадон университеты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны командӕтӕ. Уыдон фыццаг хатт нӕ фембӕлдысты кӕрӕдзиимӕ. Раздӕр-иу уыдоны хсӕн тох цыд преми Нарты фӕткъуы лауреат Челехсаты Хъазбегы номыл турниры сӕйраг приз рамбулыныл. Цӕгатирыстойнаг шахматисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алы хатт дӕр хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕрцӕуынц Ирыстоны хуссар хаймӕ. Я по профессии скрипач, народный артист Осетии. Я сюда приезжаю с большой, с широкой душой, с уважением к своим братьям. И с удовольствием отмечаю, что уровень шахматистов растет и растет. Я хочу отметить, у вас прекрасный вот Шавлохов Георгий, замечательный организатор. Если у нас были бы такие ребята, то нам надо больше таких ребят. Ерысты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.